Nii, tervist! Tegelikult tahaks ajaloost pihta hakata ja minu tausta kohta nii palju, et päikseenergiaga olen tegelenud juba 2005. aastast ja energiateemaga veidi kauem erinevate nurkade alt, siis alates keskkonnaorganisatsioonist kuni siis ettevõtjani ja ka täna nõustan Lõuna-Eestis valdasid energiaküsimuses, erinevat kogemust on tekinud selle teemaga, et see on nüüd see, minu ettekanne ongi siis selle põhjal ja tahaks natukene ajaloost tagasi minna, et tegelikult, et natuke mõista tänast olukorda, siis elektrivõrkude ja kogu see energeetika tööstus, sellele pandi alus juba siis 19. sajandil Ameerikas ja Euroopas ka samal ajal, et see tol ajal nii-öelda käima tõugatud asis on inertsiga nüüd liikunud ja kuhu ta siis algul kanaldati, et sellega ta on liikunud päris palju kaua aastaid, aga nüüd me oleme olukorda jõudnud tegelikult, kus on toimumas muutus ja kui siin on üks karikatuur internetist leitud, kus on Tesla peal ja siis on ettevõtja, kes siis rahastas Tesla neid erinevaid uuringuid, et tegelikult nad esindavad siis kahte suunda, et Tesla nagu otsis püsimatult kogu aeg sellist vaba ja sõltumatu energiaallikat, mida oleks võimalik siis kõigile kättesaadavaks teha, aga Ameerika ettevõtjas siis tegelikult tol ajal otsustati tegelikult 10 või võib-olla 15 inimest keskel ära, milline see energiasüsteem meil täna on, et kas on 3 faasi, 2 faasi, kas on alalisvool või on vahelduv vool, et need kõik vaidlused toimusid seal tol ajal, kui siis Chicago maailma näitus oli umbes 1893 aastal, siin on siis Tesla ehitatud generaatorid selle maailma näituse elektrifitseerimiseks, need on vahelduv voolu generaatorid, sellised ennem ei olnud ja see Chicago näitus oligi siis selline elektrishow, kus esimest korda siis toodi see suur elektriteema nagu avalikus ette. Ja natuke aega edasi, siin on üks reklaam, et tegelikult me oleme kunagi olnud siis samas seisus, kus täna, kus pakuti klientidele mitte ainult elektripaate ja õli naftal töötajad paate autosid, samal ajal olid olemas ka elektriautod, et tegelikult see nii-öelda see lähtepositsioon oli üsna sarnane, mis meil on, kuhu me oleme jõudnud täna tagasi, et kahjuks see nii-öelda elektri teema läks nagu hoovusena kuhugi ookeani alla ja tõusis siis kunagi nii-öelda aegade jooksul on eraldi üles tõusnud ja siin üks netist leitud NASA uuring, päikeseenergia paneel, päris põhjalik töö, väga huvitav, üsna kõik need asjad, mis täna toimuvad ja kuidas päikeseenergiat kasutatakse, need on siin üsna täpselt ära kirjeldatud. See on 72. aastal tehtud uuring, 73 avaldatud, netist peaks olema leitav, et siin näiteks on ennustatud, et Ameerikas siis 2020. aastaks on kuskil 20% päikseenergial toimuvad asjad. Et see ennustus ei pruugigi väga mööda olnud läinud, kui vaadata edasi tänast, aga siin nüüd veel ajaloos edasi minna, et siis meie nii pole need sündmused jõudnud siin Eestis, kuna me olime siis Nõukogude liidus, aga siin on nüüd üks tuumajaam Austrias Viinist üks 30 või 60 kilometrit eemal ja see jaam ehitati valmis siis 78 aastal ja kutsus esile siis sellise tuumaenergia vastase liikumise väga võimsa, mis oli üldse Euroopas tol hetkel, ka Saksamaal näiteks
ja tulemus oli siis see, et parlament, Austria parlament otsustas, et seda jaama tööle ei tohi panna, seal oli ühe kahe hääleline enamus ainult, hästi napilt tehti see otsus, aga tänase päevani pole seda jaama tööle pandud, kogu aeg on seda pikendatud, seda otsust ja täna ta on siis niisugune õppekeskus, kus ekskursioone korraldatakse selle territooriumil, on päikseelektrijaam näiteks ja vahel võetakse siit varuosasid teistele tuumajaamadele, mis töötavad mujal. Aga see tegelikult, see hetk pani nagu aluse näiteks Austria sellisele taastuvenergia liikumisele pärast, mida ütleme, miks me täna saame öelda, et Austria on väga nii-öelda arenenud näiteks pelleti tehnoloogial ja päikse kütte